YouTube. Hoy vamos a hacer un video nuevo. Sé que me va a pegar porque estoy en el piso, ¿vale? Lo vamos a hacer slime sin el oro y sin el pegamento. Los ingredientes va a ser harina, como veis, colorante, una cuchara para mover y lavavajillas, como veis, y un poquito de agüita. Así que comencemos. Y ahora, primero que tenemos que hacer es echar el colorante. ¿Veis? Como veis, está saliendo colorante. Y ahora removemos hasta que la harina se quede color, ¿vale? Necesitamos más color. Y como no se pone el color, vamos a echar un poquito, muy poco de agua. Vamos a ver si no se me pasa esto. Porque yo siempre pongo en vez de poco. Me he puesto mucho, como veis. Oh, esto está quedando como... Mira, chicos. Esto queda como slime ya. Y para el toque final vamos a echar lavavajillas. Un poquito. Mira, una gota. Mucho mejor. Y ahora removemos y removemos. Mira cómo queda. Y para que vean la consistencia como está quedando. Está como quedando como slime, pero no tiene mucho color, ya lo digo. Y no quería, y no queríamos gastar mucho. Ponemos en la mesa y amasamos con las manos. Quitamos el color que yo quiero color, ¿vale? Y ahora, ay, lo noto así. La mano mágica me está ayudando. ¿A que sí, mano mágica? Creo que necesitamos algo más. La mano mágica es mi madre. En verdad. Ay, no queda slime mucho. Pone un poco más, mano mágica. Pone un poco más, mano mágica. Ay. No, solo hay que amasarlo. Vale, pues déjame amasarlo. Vamos a ver. Y así es como nos tiene que quedar. Queda así, muy guapo. Solo es que lo tienes que mojar un poquito para que quede más, ¿cómo se dice? Flexible. Y ¿sabes a qué hora estamos haciendo este video? Muy tarde. Mira, de noche está ya, oh my god. Pues